Marguerite, c'est mademoiselle Thompson, madame McFly. Je crois, mademoiselle, que vous habitez aussi l'auberge. Oui, madame. Est-ce qu'il pleut toujours aussi fort? Non, un peu moins. Hier soir, on a pu entrevoir le coucher du soleil. Peut-être serons-nous aussi heureux aujourd'hui. Je vais aller voir. On m'a dit que vous étiez souffrante, mademoiselle. Docteur, excusez-moi, j'ai invoqué ce prétexte pour pouvoir vous approcher, vous parler. Mais oui, mademoiselle, mais oui. Voilà ce qui se passe, docteur. Le gouverneur vient de m'écrire, il m'ordonne de décamper. Il paraît qu'il faut que je parte par le bateau de San Francisco. Oui, c'est ce que j'ai entendu dire. Mais ça ne fait pas du tout mon affaire d'aller à San Francisco, surtout en ce moment. Je l'ai dit au gouverneur et il m'a répondu que si monsieur le pasteur y consentait, il n'y verrait pas d'inconvénient à ce que j'attende le prochain bateau pour Sydney. Je ne vois pas très bien ce que je pourrais faire. Oh bien, je pensais que peut-être vous voudriez bien parler à monsieur le pasteur pour moi. Je jure de me tenir tranquille s'il me permet de rester ici. Je ne sortirai pas de ma chambre et puis, vraiment, il s'agit de 3 ou 4 jours au plus. Oui, je sais bien, mademoiselle. Dites-lui qu'à Sydney, je peux trouver du travail honnête. J'ai été grossière avec lui tout à l'heure, mais il m'avait exaspérée. Seulement, il est le plus fort. Dites-lui que je ne veux pas retourner à San Francisco pour des raisons sérieuses. Non, je ne peux pas parler de lui, docteur. Je vous en prie, je vous en supplie, docteur. Oui, c'est entendu, mademoiselle. Quand je le verrai, je ferai tout ce que je pourrai pour vous. Merci, docteur, merci. Monsieur le pasteur! Monsieur le pasteur! Écoutez, vous avez raison, je suis une pécheresse et je veux me repentir. Mais je ne sais pas ce qu'il faut faire. Permettez-moi de rester ici près de vous. Vous me conseillerez quoi que vous m'ordonniez, je vous jure de vous obéir. Non, je ne vous permettrai pas de rester ici. Vous vous embarquerez pour San Francisco. Vous devez subir votre châtiment. Alors même si je veux changer de vie, devenir honnête, vous voulez m'envoyer au pénitencier? Oui, il faut que vous y alliez. Eh bien, soit. Ce sera pour moi la fin de tout, ce sera ma mort. Mais non, ce sera votre résurrection. Et puis je ne mérite pas de subir cette peine. J'ai été victime d'une machination policière. Et je vous jure que je suis innocente de ce qu'on m'accuse. Innocente ou coupable, vous devez subir votre peine. C'est la seule façon de prouver à Dieu que vous êtes digne de sa miséricorde. Innocente ou coupable. Innocente ou coupable. Mais qu'est-ce que c'est que ce Dieu qui châtie les innocents? Ah, vous me faites rigoler avec votre miséricorde. Allons, pasteur, cessons cette ridicule comédie du repentir. Mais vous ne vous êtes jamais sincèrement repenti. Que j'ai été sincère ou non, peu importe. À présent, c'est bien fini. Votre Dieu, ce n'est qu'un flic. Vous embarquerez pour San Francisco. Ah, c'est encore un ordre de votre Seigneur, hein. Eh bien non, votre Dieu et moi, on ne sera plus jamais copains. Et la prochaine fois que vous lui causerez, vous lui direz que j'aime mieux l'enfer que sa sale compagnie. Taisez-vous, allez vous taire, en voilà assez. Non, je ne tairai pas. Vous m'avez peut-être dit mes vérités, mais moi, je vais vous dire les vôtres. Voilà 2 heures que vous gueulez dans mes oreilles. Le repentir, repunition, châtiment. Va là-bas, souffre et crève. Et qu'est-ce qui vous dit que je n'ai pas déjà atrocement souffert, hein? Si je suis devenue une prostituée, est-ce que c'est de ma faute? Oui, mais ça, vous vous en foutez, hein? Hein, vous vous en foutez. Et ça se dit très bien. Ça parle de charité. Ça prêche la bonté. Fumie, ce va. Sais-tu ce que tu es, Bill? Sais-tu ce que tu es? Un brûleur de sorcières. Un bourreau. Tu te fous de la justice et de la bonté parce que t'es le plus fort. Parce que t'as la loi avec toi et les flics et toute la route. Et que t'as le pouvoir de me faire crever. Eh bien, fais-moi crever et va te faire foutre.